Le centre du Portugal, reconnu comme étant une région qui sait plaire à tous parce qu'on y retrouve une belle diversité et des caractéristiques uniques. On y retrouve à la fois des villages de granit et de schiste, des villes qui allient modernité et tradition, comme celle de Coimbra, par exemple, des châteaux historiques et des chaînes de montagnes, comme la Serra da Estrela. Et c'est toute cette belle variété qu'on va explorer ensemble à travers cette émission. Entre Porto et Lisbonne se trouve la ville de Coimbra, qui est l'une des plus prestigieuses cités du Portugal, mais également la capitale médiévale depuis plus d'un siècle. Et ce qui fait la richesse ici de la ville, ce sont les monuments chargés d'histoire, incluant la fameuse Université de Coimbra, qui est en fait la plus ancienne université de l'Europe et que vous pouvez visiter avec un étudiant. Hey, je retourne à l'université! Woohoo! Hola! Hello! Você é meu guide? Hoje, para visitar a universidade. Sim, sim, sim. Você é muito linda, você já tem o capa e tudo. É, essa capa é necessária, porque nós vamos ter que atravessar sim. para alcançar o passo das escolas. Então, a capa é um elemento obrigatório para os estudantes. É, pois é. E depois, quando vamos atravessar, pode fazer... a capa pode ficar no braço esquerdo, tranquilamente. Mas não aqui, necessariamente? Não aqui necessariamente, somente aqui na hora de atravessar o porta-férrea. Ok, vamos lá, muito bom. Então, vocês, o vestido é obrigatório para todos os dias ou não? Não, esse traje acadêmico é obrigatório em algumas ocasiões especiais. Esse traje acadêmico é de inspiração jesuíta. Ah, ele nasce não exatamente desta maneira, mas desde 1290, que a universidade ela tem uma necessidade de diferenciar os estudantes do cidadão comum. E você não tem maquiagem no que disso? Não, é proibido. E eu só estou com a concessão de usar o sapato sem salto, porque hoje eu estou trabalhando. Finalmente? Je brise le code d'éthique totalement aujourd'hui. Estamos na dentro da universidade aqui e há muitos turistas aqui. Sim, sim. Mas eles têm acesso ao prédio e isso é bastante tranquilo, porque antes isso era um palácio. E foi, na verdade, onde nasceu a universidade. Ou seja, a partir dos 4 estudos básicos, hoje só mantém a faculdade de Direito. Então, eles já vêm com essa certeza de que estarão habituados a conviver com turistas. Então, o que vamos visitar primeiro? Já atravessamos a Porta Férrea e eu posso convidá-los para subir a torre. Tá bem. São apenas 182 degraus, rápido. Não é. É. On va monter à la tour en premier, environ 182 marches à monter, et je t'en talon. Vai ter uma visão magnífica, compensa. Ai, eu espero. Ok, vamos lá. La tour de l'université. C'est des escaliers très étroits et en colimaçon. C'est vraiment beau. Hey God, j'ai mal aux jambes. Ouh. Ai, meu Deus, quanto mais? Ah, je vois une lumière. Ouh. Finalement. Estamos lá. Ouh. Ok. Confessou? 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 Valeu a pena? Sim, valeu a pena. Já agora eu tenho... Então, o que é de especial deste tour? Além da visão da cidade, que você tem um ângulo de 360 graus, essa torre... Esse é o balão tocando. Ela, na verdade, ela teve por intuito, como papel da universidade, de avisar os estudantes
sobre início e fim das aulas, mas ele também tinha uma função de regular todo o funcionamento da cidade. C'est de toute beauté. Mais mettez pas de talons. Pas une bonne idée. Prochain arrêt, la bibliothèque de l'université. J'ai entendu parler d'une prison aussi. On va voir. Então, esta é a biblioteca. Sim, temos que tocar o sino para... Ça sonne fort, en plus. Hey, my God! La bibliothèque ici a été construite pour les étudiants à la demande du roi, qui est l'une des 10 plus belles bibliothèques au monde. Et on retrouve ici plus de 60 000 ouvrages. Mas os estudantes não vêm cá para estudar aqui, não? Hoje não mais. Não, não mais, porque as obras que tem aqui, em torno de 60 mil livros, são obras raras, a maioria em latim, e o manuseio tem que ser feito de uma maneira muito especial. Como pode observar, não tem qualquer sistema de iluminação artificial. Não, então por isso os estudantes tinham que estudar próximo às janelas, para que eles aproveitassem o máximo da luz. Sorver. Mais uma história interessante é que o sistema de tratamento dos livros é ainda bastante arcaico, antiquado, mas que funciona muito bem. É, atrás das estantes dos livros existem morcegos. Não. Sim. E é o tratamento natural dos livros. Eles comem as traças e os pequenos insetos que podem destruir os livros. E é um tratamento bastante ecológico. O único inconveniente é que, durante o voo, eles podem defecar. E a madeira é bastante sensível. Então, à noite, essas mesas são cobertas com pele, com couro. E o carvalho, que é por onde o corrimão pode cair, não tem problema. O carvalho é uma madeira resistente. Je comprends à quoi ça sert les chauves-souris. Então, você falou de uma prisão. Eu sou muito curiosa de ver que é isso. Então, é possível de ver lá? É, atualmente a prisão, ela fica embaixo do Joanino, embora não funcione, mas ela ainda está lá, intacta, e a gente pode visitar. Então, você vai voir la prison qui est juste en dessous de nos pieds. On y va. Oui, on est sous la terre et on entre dans une cellule de la prison de l'université. Então, eu quero perguntar, por que há uma prisão aqui na universidade? Porque... É, o que eu falei, eles tinham um fórum privilegiado, um sistema prisional só dos estudantes, dos funcionários e dos professores. E, na verdade, isso acabava por ser um privilégio da comunidade acadêmica, porque essa prisão era só para a comunidade universitária. Eles não se misturavam na prisão comum. Sim. Obviamente que era menos rigoroso no sentido de comparar com uma prisão comum. Mas eles sofriam as penalidades também. Ok, foi para a elite. Exato. Okay. Vamos embora da prisão. Saímos da prisão. Livres. As escadas são as escadas de Minerva. Por tradição, os estudantes tinham acesso à universidade também por aqui. E nós temos que subir sempre pela direita e descer sempre pela direita. Ah, sim? Por quê? Porque somos abençoadas por Minerva e isso nos dá sorte. Ah, sim? É. Ok, c'est super intéressant. Ce qu'on voit en haut, c'est Minerva, qui est le symbole de l'université. C'est la déesse du savoir. Et c'est une femme. Notez que c'est une femme, parce que les femmes n'avaient pas le droit d'étudier ici jusqu'à la fin du 19e siècle. Bon, et essa passagem também pela escada tem um momento simbólico para a universidade, porque aquela árvore, ela simboliza uma espécie de calendário ecológico, também natural, dos estudantes, que indica o tempo que eles precisam estudar. Ou seja, o fim do período é justamente quando a árvore começa a florescer. Okay. Então, os estudantes, que ficam relapsos durante todo o período, quando vê a árvore florescer, eles sabem que é a hora dos exames, é a hora de estudar. Então, Angélica, muito obrigada por visitar a universidade comigo. Foi muito interessante e boa sorte para os seus estudos. Ah, vou precisar. Muito obrigada. Okay. Tchau e eu agradeço. Tchau, até logo. Até logo. E ele sorti tout doucement, comme ça, par la droite. Donc, ça va bien aller.
Le fado est le chant traditionnel du Portugal. Il est né en Alfama, près de Lisbonne. Et d'ailleurs, dans cette région, vous pourrez entendre le fado professionnel. Mais nous, ce qu'on vous propose ce soir, c'est d'assister à un concert de fado de Coimbra, qui est un fado plus récent, chanté uniquement par des étudiants ou des ex-étudiants universitaires masculins en guise de sérénade. Et pour ce faire, bien, on va se déplacer dans une casa de fado, une maison de fado, qui se situe dans une ancienne chapelle qui s'appelle Acapella. Je connais très bien le fado de Lisbonne, mais pas du tout celui de Coimbra. Alors, je ne sais pas du tout à quoi m'attendre et j'ai hâte de me laisser surprendre et de me laisser emporter par la musique ce soir. Il reste pas beaucoup de place. Desculpe. Eu posso sentar aqui? Sim. Sim, muito obrigada. O meu nome é Cláudia. Você? Meu é Silvia. É muito, muito íntimo. É muito e é muito aconchegante. Sim. Então não há espaço para toda a gente. Ok. Eu sou de Montreal, Canadá. Eu estou falando francês. Sim, claro que eu falo francês. Eu sim. C'est vrai? C'est vrai. Bon, ben tant mieux. Parler français, c'est extraordinaire parce que c'est la première fois en fait que j'assiste à un concert de fado de Coimbra. Oh, vous allez adorer. C'est vrai? Génial, vraiment. C'est quoi la différence entre le fado de Lisbonne et le fado de Coimbra, dans le fond? Ça n'a rien à voir, en fait. Okay. Il n'y a que le nom qui est pareil. Okay. Le fado de Coimbra ne peut être chanté que par des étudiants, des hommes, évidemment, des étudiants ou des anciens étudiants de l'université. Okay. Je sais que dans le fado de Lisbonne, il y a le mot saudade qui revient lorsqu'on décrit ce type de chanson-là. Est-ce qu'on le retrouve également dans le fado de Coimbra? Oui, bien sûr. La saudade, c'est le manque de quelque chose. Il faut être portugais pour le sentir. Ouais. C'est le manque de quelque chose. Il te manque quelque chose pour que tu sois 100% heureux. Ça touche le cœur et tu vas voir, même si vous ne comprenez pas le... Je vais pleurer. Ça touche l'âme. Ça touche l'âme. Après, hein? À la fin, vous me le direz. J'ai hâte. Ah oui, ça va être merveilleux. C'est toujours merveilleux. Oh, génial. Merci beaucoup. À tout de suite. Les larmes aux yeux. Mais est-ce que c'est un type de sérénade, de type de chanson romantique? C'est comme ça que le fado est né, à Coimbra. Des groupes d'étudiants bohèmes, amoureux, et qui se promenaient dans les rues étroites, les ruelles étroites du centre historique. Et imaginons qu'ils passaient sous une fenêtre où ils savaient qu'il y avait une belle jeune fille qui y habitait. Et puis d'un seul coup, ils prenaient une guitare et puis ils chantaient un poème. Et c'est comme ça qu'est né le fado. C'était au début une sérénade, une chanson d'amour. Donc c'est très romantique. Mmh, évidemment, c'est très romantique. C'est comme ça que c'est né. Uma canção de serenata foi escrita nos anos 20, no resto do mundo, que tem culto, e é isso que canta os olhos claros de uma mulher, por quem o poeta se apaixonou e a quem lhe dedica este tema. Fado dos olhos claros. Ai, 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 está bom, muito bom.
ça m'a vraiment touchée, là, le concert. J'étais encore pleine d'émotions, je sais pas pourquoi. Ma mère est née à Lisbonne, donc je suis moitié portugaise, ça fait partie de mes racines. C'est vraiment beau. Je comprends qu'est-ce qu'elle voulait dire, Sylvia, par le fait que c'est un type de chanson qui vient toucher l'âme, même si on comprend pas toutes les paroles. Il faut absolument venir voir de la Fado de Coimbra, parce que ça va direct au cœur. L'une des caractéristiques de la ville de Coimbra, c'est que c'est une ville animée parce que c'est une ville étudiante. Donc, les étudiants aiment ça sortir, profiter des pubs et des bars entre amis. Et ce soir, ce que je vous propose, c'est de faire la fête avec des étudiants fort sympathiques. Je suis avec Manel et João. Say hi, boys! Hi, hello! So, all right, guys, how does it work? We're on the Place République here. This is the meeting point. What time should we expect to be done partying at? Six, maybe. Okay, let's go. So we're now going to take you to a very unusual bar. The name of the bar is the Kibastang. A Kibastang. It was the former police station. So this is it? It's a friend of us. Fred. Hi, how are you? I'm from Canada, and we decided to come see what it's all about, the partying in Coimbra. Okay. And that's right, exactly. All right, so to the bar. To the bar. Let's go. La nuit est encore jeune. What do you guys drink, usually? Beer, to start off? I'm gonna be like you. I'm gonna mold into the student life. I'm gonna have a beer. Okay, so. Thank you, boys, for taking me out. Cheers. So this is quite charming. It's like a little balcony, and we have the view of the tower. Have you guys ever been up there? People who are born in Coimbra can never go up there, the tower. Are you serious, or are you kidding me now? Yeah, you're kidding. Yeah, you're kidding. Are we ready to hit the next bar? Yeah, let's go. Okay, perfect. Let's go. Je vais finir ma bière. Chug-a-lug. Let's go. Hey, boy. Not a good idea to wear heels on these cobblestones, eh? I was advised, but no. I'm testadura. What's up, Toki? It's the name of the bar. Really cheap place. So this is the place to come to drink a lot of beer for cheap. It's not too expensive, which is why there's so many people here. Yeah, that's... Okay, let's go. Au revoir. Déjà. C'est fun, c'est petit, c'est intime, et c'est déjà bordé le monde. Alors, on va voir des shooters. How do you call it? MC. Ils m'ont dit que c'était très fort. Pero bem, thank you so much for taking me out tonight. It was lots of fun. And we're ending with something very strong to knock it out of the park. It's illegal in some countries, so. It's illegal. I think it's illegal in mine, actually. Here we go. Oh! Ah! Ça décape. Donc, c'est ça, Coimbra. Les gens ici disent qu'ils pensent sortir juste pour prendre un café, mais finalement, ça finit par une longue soirée animée avec tout plein d'amis. C'est génial. Santé! On sort!
Lorsque vous serez de passage à Coimbra, vous devez absolument vous arrêter à Coimbriga. C'est environ à 20 minutes de la ville, parce qu'ici, on retrouve la cité romaine la mieux préservée du Portugal, mais également la plus vaste de la péninsule ibérique. Et vous pouvez faire la visite seule, avec votre petit manuel en main, ou encore faire une visite avec un guide pour avoir un peu plus d'informations et vraiment bien comprendre l'historique derrière le site ici. Et c'est exactement ce que je vous propose aujourd'hui. Je m'en vais rencontrer mon guide, Miguel. We are now at the Roman remains of an ancient city, it's Coimbriga. And this is the main entrance, the gate of the sun. It was an old structure that was built to protect the city of the barbarian attacks. So it's kind of like a fortress, yes, what you're saying. Yes, it was, really it was. So let's go and see how those Romans used to live. Let's go. Let's go. And there we are, inside of the wall. Yes. And now we are going to see the most important thing in Coimbra. It's the Forum area. And why was it so important, the Forum? It was the heart, the economics and financial heart of the city. It was the site of the temple. They were very religious people with lots of gods. We need to imagine that was a very high temple, like 18 meters high. You needed to look up. So that it's a question of respect, you know. In Christian times, that temple was transformed in a Christian church. Oh, okay. Yeah. And what happened to the church? It was in use to the Middle Age, but then it was abandoned like the rest of the city. So can you explain to me then why we find them in ruins? Why is this site abandoned? Why did the Romans leave, actually? They were invaded. The people just went out from the city looking for other places, like Coimbra. Mm-hmm. In holidays, it was at ancient time called Aeminium. And what happened to all the stones? Because we're not seeing anything standing anymore. A big part of it was stolen by the local populations to build new houses. Oh, really? New structures, yeah. Beautiful landscape, as you see. Yeah. They choose very well the place. Yeah, they did. You see, Claudia, now you are standing in the Roman road, the Via Romana. Via Romana. It was very important at the ancient times, the roads, like today. Right, like now, the Wizard of Oz. Yeah. We're off to see the wizard, right? And now we are in the thermal area direction, okay? It was something like a spa. Like social. Yeah, it was a social thing. Yeah. So it's like us getting together. Do the business inside of that building too. It's funny that they would do business like in a spa, half naked, I don't know. Something like that. It was a cultural thing. So this is where the magic happened. Yeah, it's a cold water swimming pool, okay? Okay. And some parts of it, it's with very hot water and steam. So they would do the hot and the cold? Yes. Like we do now? We will see, for me, the most beautiful part of the city and the most preserved. The House of the Fountains. It was a family house with a very beautiful inner garden. It is beautiful. Yeah, this inner garden was very important because at the time they don't have electricity. The light went in the house by the center of the garden and reflected. Everywhere. Okay, so this was a house. A family house, a very rich family house. Yes. And we had luck because when they destroyed the house to catch the stones, they preserved the mosaics for us. Now we see it almost exactly like about 2,000 years ago. So this is like when you visit the site, this is really the focal point. That's it. Well, thank you so much for this. You are welcome. This was amazing. Turn on the fountain, no? Put the quarter over there. Yeah, ben, je vais mettre des sous parce que je veux voir la fontaine en action. Oh, comme c'est joli! C'est tellement le fun de s'imaginer comment les gens vivaient il y a plus de 2000 ans. Dans le fond, c'est un peu comme nous, hein, avec des maisons, avec des lieux communs, des centres commerciaux, des espaces religieux. Sauf que il n'y avait pas d'électricité, puis pour faire les affaires, ils faisaient ça dans les spas en bédaine. Ce que nous, on fait pas trop de nos jours.
On peut pas être de passage dans le centre du Portugal sans s'arrêter pour observer la Serra da Estrela. Ça veut dire montagne des étoiles, parce que c'est le plus haut sommet du Portugal continental. On se retrouve vraiment en altitude. La montagne fait 1993 mètres de hauteur. Et sa caractéristique, c'est qu'on y retrouve aussi des lacs glaciaires qui traversent la montagne. Il y a plusieurs personnes qui en profitent pour faire des randonnées, pour profiter pleinement de la nature. Et c'est époustouflant ce qu'on voit ici parce qu'on a l'impression qu'on est entouré de brume, mais dans le fond, on est dans les nuages. On est à la fois sur la terre et dans le ciel. Un paysage vraiment unique. Une des caractéristiques ici à Serra da Estrela, c'est l'élevage des brebis pour le fromage, mais aussi pour la laine. D'ailleurs, les habitants ici travaillent la laine depuis des générations. Ça fait partie des traditions. Et lorsque vous êtes de passage ici, vous pouvez faire un tour guidé d'une fabrique artisanale de laine qui s'appelle Burel Manteigas, où vous pouvez en apprendre un peu plus sur l'histoire de la laine, mais également pour voir les habitants au travail. Hola! Welcome to Burel. Thank you. I'm so excited to visit. Yes, and welcome to Manteigas. Thank you. Burel is a tissue, very, very old, from the 14th century. Okay. It was used to make the shepherd's covers. Okay, the shepherd's capes. Yes. It's very resistant to water and to cold. Okay. And this is a typical climb of the mountains. Nice. Yes. So it's from the 14th century, but you guys here, you translate it into something a lot more modern. Yes. La spécialité ici, c'est de travailler la laine de manière traditionnelle, mais d'en faire des produits réinventés. Ils font des chapeaux, font des vêtements, des sacs à main. Donc, avant de découvrir la boutique et tous ces magnifiques articles-là, on va visiter l'usine pour voir comment les gens travaillent la laine ici. Oui. So, we're ready to go? Yes. Perfect. Let's go. Where we create new things with Burel. This is where the magic happens. Yes. Regardez le petit sac à dos avec le capuchon. C'est pour un enfant, là, clairement. Il est un peu trop petit, mais c'est cute pareil. Hein? Oh, it's amazing. Wow, you guys have beautiful products. We're gonna teach you how to stitch. A stitch? So, Cambridge, je suis pas très bonne couturière. Je vais apprendre à faire des points. OK. Hola. Hola. Hola, bon dia. It's embroidered by hand. Like that. Twice. You need to do that, and then you cut the yarn. So, So, let me try. So, how long does it take to make one of these? Because it's a lot of manual work. These bedspreads, more or less 2 days to... Two ladies. 2 days, two ladies? Yes. It'll take me forever. And now inside. Inside. You learn. There you go, and I cut. And it's okay. Hey, my God. Mm-hmm. And that's what makes the makes it so special, really, is that there's a lot of effort and the process is very long. And love also. Lots of love. That's right. Il y a beaucoup d'amour mis dans les items de Burel. Well, thank you so much for this. Now I'm going to go to the boutique and shop a little bit. Oh, please. Thank you. Okay. My pleasure. Bye. Bye-bye. Take care. Oh, wow. Hey, je m'attendais pas à autant de produits. Coup de cœur. Regardez-moi le sac à main. Le plus étonnant dans tout ça, c'est que on est parti de ça et on en arrive à tout ça.
que je me ramène. Je m'en vais voir Mère Grand. Salut! Un incontournable lorsque vous traversez le centre du Portugal, c'est de vous arrêter dans le petit village Monsanto, qui est en fait un secret bien gardé parce qu'il se situe un peu plus à l'est du Portugal, donc qui n'est pas nécessairement côtoyé par les touristes. C'est un petit bijou à découvrir. Et ce qui fait sa caractéristique, c'est que le village est construit au sommet d'une falaise et que toutes les maisons sont construites en pierre de granit pour se mêler de manière harmonieuse avec la nature. Mais regardez-moi la rue, tout en fleurs, comme c'est beau! Oh, on se sent vraiment comme dans un film! Mais c'est vraiment typique ici. Et c'est pour ça que le village a été nommé le village le plus portugais du Portugal en 1938. Parce que justement, ils ont réussi à conserver tout le cachet d'antan. Et en fait, les gens disent que c'est un village tout droit sorti des contes d'enfants. C'est vraiment beau. Et on le constate très bien ici, en voyant les maisons toutes faites en pierre, c'est encore très brut. On dirait presque des mini-châteaux qu'on pouvait retrouver dans le temps médiéval. Plein d'histoires ici. C'est ça, c'est riche en histoires. On dirait que ce village a une âme. Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem? Tudo bem? Sim, muito obrigada para... Até já! Le village est aussi caractérisé par ses petites rues étroites et ses habitants accueillants et chaleureux, et c'est exactement ça. Il não é contente de que eu estou a andar aqui. É bonito. Já foram ao castelo lá acima? Ao castelo? Não, no castelo não. Ainda não foram, é bonito, tem que ir lá. Até logo. C'est Castelo, qui est le château ici où on a la plus belle vue de la région. Et c'est une montée un peu ardue, mais vraiment que ça vaut la peine. Donc, je vais mettre les bouchées doubles et je vais aller admirer la vue. C'est pas facile, ces côtes-là. On a encore quelques pentes à monter. Go! C'est parti. On dirait un gros menhir, comme dans les histoires d'Astérix et Obélix. C'est impressionnant, je me sens tout petit, tout petit. Mais je pense que c'est pas encore le sommet, par exemple. Faut que je continue mon chemin. Go, go! J'espère vraiment que la vue en vaut la peine. Parce que là, j'ai les jambes fatiguées. OK, on va aller explorer. Tada! Wow! Hey, imaginez habiter ici, là, dans le château. Comment ça devait être plaisant d'avoir cette vue-là à tous les matins. C'est le royaume du granit et de la pierre. Quelque chose à voir absolument. Quelque chose que vous n'aurez jamais vu dans votre vie. Mais faites pas comme moi. N'oubliez pas votre appareil photo. Parce que ça vous tentera pas de redescendre pour aller le chercher.
À Monsanto, vous devez absolument goûter à une spécialité portugaise qui s'appelle les pesticos, qui est une forme de tapas. Et nous, on a choisi le restaurant Pesticos et Granitos parce que vous dégustez le tout, non pas assis à une table, mais dans une roche. Boa tarde. Reservei para si a gruta. Sim. Para almoçar. Vamos lá. Quero acompanhar-me, por favor. Obrigada. É um espaço muito bonito. É muito bonito. Descer as escadas, por favor. É, c'est fun. La roche, c'est vraiment le toit du restaurant. On se croirait dans un conte de fées. É muito característica de Monsanto, estes penedos enormes a fazerem de paredes nas casas. É muito típica em Monsanto. Então, nós aproveitamos este espaço para fazer uma sala do restaurante. É único, não é? Exatamente. Tem um ambiente único. Eu vi a little abriar, não? É. Faz parte da composição do granito. E on dirait qu'on mange à la chandelle avec un ciel étoilé. C'est vraiment beau. É verdade. Então, o que é que vão comer? Eu tomei a liberdade de preparar para si as melhores iguarias que temos em Monsanto. Farinheira com ovos. Okay. Farinheira é um enchido regional. Okay. Fizemos uma mistura de ovos, fica muito bom. Quando ele fala de farinha, não é a nossa farinha tradicional, é um mélange de todas sortes de blé, feito maison, ao qual eles ajudam ovos. Outro enchido regional, que é morcela, okay, e é regado com bastante sumo de laranja. E preparamos também outro enchido, não regional, mas um enchido bastante típico em Portugal, que é o nosso presunto. Presunto. Depois, para prato, para comer mesmo, preparei-lhe uma perdiz estufada. Perdiz. Uhum. Okay? E esta é perdiz de caça mesmo, porque estamos numa zona onde a caça é uma atividade bastante abundante. Perditos, então são para comer com outra gente. Isso, pode partilhar com o maior número máximo de pessoas, não sim, é? Torna-se um ambiente melhor. Mas eu sou sozinha. Pode, então é possível pode, para você de beber um vinho comigo, sentar e com eu vou não ficar sozinha a comer. Muito bem, muito obrigada. Sim, fantástico. Você pode explicar um pouquinho como é de viver aqui. Mas é de facto maravilhoso viver aqui. Quer dizer, encontram-se outros meios que não há nas cidades. Portanto, aqui é como se nos encontrássemos connosco mesmos. Sim. Portanto, acho que é o sítio perfeito para se começar uma vida nova. Oh, eu gosto muito. Muito bom. É daqui. Por isto. Ah, é. C'est quelque chose qu'on fait au Portugal quand c'est très bon. On prend le lobe de l'oreille et on dit é daqui. E, dans le fond, si vous voyagez en groupe, pourquoi pas justement réserver cette magnifique table, goûter la tradition du Portugal avec des mets spécialisés, des festicos, et vivre un moment absolument inoubliable. A nossa. A nossa. E a Portugal e a Monsanto. Cheers à Monsanto. On peut voir et entendre des adufeiras. Ce sont des femmes qui jouent de l'instrument adufe, qui est un instrument typique utilisé lors de fêtes religieuses ou de célébrations. La caractéristique de cet instrument, c'est que c'est un tabouret, mais de forme carrée, qui est fabriqué à la main par les femmes en utilisant les peaux de chèvre ou de brebis. Et on peut souvent les entendre dans les églises. C'est exactement ce que je vais faire pour apprécier leur musique. Oh, je les entends! Je les entends déjà, elles sont là! Gostei muito. Vocês são todas lindas e muito cor, não é? Isto, nós estamos vestidas com o traje de festa que era usado na aldeia de Monsanto e que foi usado até há 150 anos atrás. É constituído por este, que é um chaile, uhum, bordado à mão, o avental. Okay.
pelo saiote, okay, pela algibeira e pelas anáguas. Anáguas que são esta saia tem mais de 120 anos. Então, é uma coisa que se faz de geração em geração, sim, então? Sim, sim. Okay. Isto é um instrumento só de mulheres. Só de mulheres? Ok, certo. Só de mulheres. Isto é um instrumento só de mulheres. Mas, presentemente, os grupos de música tradicional portuguesa estão a adaptar também tocar o adufo para que não se perca. Mas você tem medo que a arte vai se perder? A arte de tocar o adufo com a genuidade que deve ser e como nós tocamos... vai desaparecer. Sim? Sim. Porque aquilo que eu ouvi é como um ritmo de africano, não é? Africano. Sim. O ritmo tem, é? Sim, porque é um bocado parecido. Uhum. Mas é diferente. Isto é chamado um adufe. Um adufe. Que é um instrumento muito antigo. E foram os árabes que trouxeram para Portugal. E depois cá dentro tem umas latinhas... umas pedrinhas, umas sementes chamadas assoalhas, que são para dar outro som diferente ao adufe. Está bem. Segurar no adufe assim. Ok. E agora com esta mão assim. Esta? Sim. E eu okay. também. Vai mais lento. Mais lento para mim. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Então, estou boa? Estou boa? A continuação, vai lá. Ok, então. Tem aldeia de Monsanto, tem aldeia de Monsanto. E ó Divino Espírito Santo, ó Divino Espírito Santo. Hey! Então, agora eu estou uma adufeira, não é? Sou uma adufeira, não. Nós somos a representantes genuínas das tradições de Monsanto, que são muito antigas e nós não queremos que elas morram connosco. E, portanto, são coisas tão bonitas, tão antigas, que nós não queremos deixar morrer. Então, muito obrigada por isso. Eu gostei muito. Foi um prazer encontrar vocês. E até amanhã, se Deus quiser, não até é? Até amanhã. Tá bem. Ok, até logo. Adeus, obrigada. Senhora do amor, onde tens a morada? Ah, c'était tellement beau. Quelle belle expérience. Si vous êtes de passage à Monsanto, faites-vous plaisir, venez entendre les chants des adufeiras, parce que c'est un art qui est en train de se perdre. Et c'est tellement beau à attendre que c'est dommage. Alors faites vite, là. Venez-vous-en à Monsanto. C'est les meilleurs au Portugal. Faut les voir. Quando eu já for velhinha, quando eu já for velhinha. Ici, on peut visiter les vestiges de l'histoire qui a formé l'identité du peuple portugais, une histoire dont ils sont fiers, une histoire qu'ils tentent de préserver, mais surtout une histoire qu'ils adorent partager.